Madam, misie, bonswar. Mersi ou fidel pou linformasion lor nou bann senn. Anou demar avek bann gran tit. Enn zournal kot nou pou get ansam bann dega ki Belal inn lese deryer. Plis ki 250 loto finn pieze par kouran delo dan Port Louis lindi. Bann sofer pe kontigne rekiper zot masinn azordi dan kazern santral. Ek zisteman, pou tou bann veikil ki finn andomaze par siklonn, FSI finn met an plas enn plan de konpansasion pou vinn an ed a bann propriyeter seki zot lasirans tiers ek li pa kouver sa bann dega la. Netwayaz inpe partou atraver lil apre pasaz Belal, bann lotorite pe kontign tir bann debri lor sime, me osi netway bann drin. CWA ek CEB de so kote pe res mobilize pou restor sitiasion elektrik ek distribision delo dan pei. Apre, dan lot pei, pli gran iceberg dan lemond ki apel A23A pe koumans fonn plito avek saler ek erozion. Tanpet tropikal Belal pe elwagne plis ver lesides ek li nepli reprezant enn menas pou pei. Pou ena botan pandan lanwit ek demin gramatin, ek malgre enn ameliorasion letan, Belal finn sert les deryer plizier dega. Dan sa edision la, enn vole konsakre spesialman a lefe Belal dan pei. E zisteman, enn par enn, tou bann sofer ki zot masinn finn afekte par delo lindi dan Port Louis pe kontign vinn rekiper zot veikil dan kazern santral. Lapolis pe fer enn lexame teknik pou trak bann veikil avan ki retourn zot. Me avan, bizin fer enn demann dan stasion lapolis Popenezi. Se sel signal ki li pe gagne avek so motosiklet. Zordi gramatin, sa kondikter la finn prese pou vinn rekiper so masinn e li pa ti panse pou retrouv li dan sa leta la, li pa finn pran so bann dispozision pou deplas li. Kouma ou'nn prevwar pou pran li pou ale la? Pankor prevwar, madam. Plis ki 250 loto ki ti pieze par bann kouran delo lindi dernie dan Port Louis finn ariv kazern santral. Zordi gramatin, zot bann propriyeter ti pe koumans vinn retrouv zot bann masinn. Mo'nn pas mo lasirans, bann la inn explik mwa, pas isi. Se enn memo, enn statement ki zot pou donn mwa. Mo pran sa, mo al stasion, mo gagn enn OB number. Mo retourn a mo lasirans, nou pou fer bann prosedir ki bizin. Epi sa, mo telefonn mo towing, li pou pran mo loto, either li pou kit sa dan enn garaz, ouswa li pou depoz sa kot mwa. Eski ou'nn amenn enn mekanisien oubien ou pou fer enn exper lapolis examinn li? Bon, a se stad, mo pena okenn mekanisien avek mwa. Mo krwar bien se enn exper lapolis ki pou chek mo loto. Port Louis finn retrouv so latmosfer touzour prese. Lor larout Popenesi, ti ena bann mouvman. Lexamen sa loto la, li bien inportan. So towing finn koumanse. Zot bizin vinn avek zot horsepower e zot kart didantite. Ena boukou pou bann partikilie, me nou ena osi pou bann konpagni. Bann konpagni e osi bann minister. Alor, personn pa finn epargne dan sa inondasion ki finn sibir a Port Louis la. Dan stasion lapolis, ti ena boukou reket. Boukou dimoun finn vini pou koumans bann prosedir avan zot rekiper zot veikil. Problem sa bann zafer dan box la. Dan box la, bann zafer. Bann sa ki'nn kapav tou zot veikil, zot inn pas kot stasion, nou finn examine, nou pran enn lanket ar zot, nou donn zot bann dokiman neseser. Ler zot pran zot veikil, zot finn ale, zot bizin al get zot lasirans. Plis de 250 nou fini travay la. Bann la zot inn fini vini, nou fini examinn sa bann veikil la. Mo'nn gagn enn form, mo pou bizin pran sa, mo OB number, mo al lasirans, epi sa mo'nn deza inform mo towing, zot pou pas pran mo loto, depoz sa lamezon. Avek bann dokiman sertifie par lapolis, aster bann kondikter la pou kapav al get zot bann lasirer. Financial Services Commission finn met delavan enn plan konpansasion pou bann propriyeter loto ki finn andomaze par siklonn Belal. Aster la, ena enn gise spesial ki operasionel dan FSI Ebene apartir azordi, ek FSI pe osi gard kontak avek bann konpagni lasirans pou asire ki tou bann veikil ki ena enn lasirans tou risk gagn zot ranboursman ou repoz zot masinn dan enn dele rezonab. Devan gise spesial Financial Services Commission, bann premie propriyeter loto inn vinn fer zot anrezistre. Zot fer parti bann dimoun ki ti dan Port Louis lindi. Zot ti pran zot loto pou al lakaz a la mi-zourne alor ki letan ti koumans deteryore. Mo kone lapolis ti met li sir motowe, kote gos, zis anba sa pon pou al NTA la, me mo pa ankor al get mo loto ditou. Kan sorti isi la, la mo pou al get mo loto. Soudennman, delo monte, larout deza bloke, pa kapav fer otreman. Bizin sot dan veikil, delo inn bese, pa pe kapav met an mars, parski delo inn fini blok moter, plis bann veikil ki deza pe flote, inn frote, inn tape, inn ale mem. Ah, se lasirans GS. Me li pa ranbourse parski li pa, pena flooding, pena siklonn, pena nanye. Sa gise spesial la finn kree pou vinn an ed a bann dimoun ki ena bann loto ki asire tiers e ki finn andomaze par siklonn Belal. Tou bann owners de bann vwatir ki pena kouvertir adekwat dan lasirans, nou, seki nou apel zeneralman bann asirans tiers. Sa bann dimoun la pou elizib gagn konpansasion. Enn informasion tre inportan egalman, se ki zot bizin egalman gagn depi kot lapolis enn dokiman ki apel enn form 75, ki lapolis sertifie ki zot loto ti efektivman dan sa bann flood la. Nou pou get bann valuators. Currently, nou pa pe pans lor bann barem, nou evalie dega e nou gete kel le montan. Nou special desk pou et operasionel depi 9 er di matin ziska 5 er, an kontini, hein, e nou pou gard sa help desk la tan ki ena dimoun ki pou vini. Pou sa lexersis la, bann propriyeter loto bizin fourni bann informasion swivan: nom, ladres, nimero telefonn, enn ladres email, nimero anrezistreman loto la, nom konpagni lasirans ek tip lasirans. Kanta bann dimoun ki ena bann loto ki asire tou risk, demars bizin fer dan konpagni lasirans. Le departman de reklamasion pou esey azir non selman pou, koumsi dir, akseler bann reklamasion, me osi pou aport enn fleksibilite, e dan bann dimoun kapav pou vinn informe tar ou pa'nn resi inform lapolis, zot pou fer li apre. Donk nou pou tre fleksib. Lamazorite de ka, bann loto ki'nn sibmerze, li for probableman li pou vinn enn total loss. Me bann loto ki pa'nn sibmerze konpletman, evantielman pou bizin assess, pou bizin gete. Dan sa levennman ki'nn arive la, zot tou pou kouver. Pa bizin kas latet, klas 2, klas 3, tousala, me le moman ki ou ena lakouvertir adekwat, setadir enn kouvertir tou risk, comprehensive, avek flooding e cyclone, li pou kouver. FSC invit osi bann propriyeter loto ki ena enn lasirans tou risk, zot osi fer zot anrezistre. Zot kapav telefonn lor 404 56 86, anvway enn mail lor ladres belal@fscmauritius.org oubien al an personn dan FSC House, Ebène. Dan kapital azordi, Konsey Minisipal Port Louis finn mobilize pou netway ek diminie bann dega. Departman saniter finn osi debaras bann brans ek bann pie ki delo finn anporte. Bann netwayaz osi konsern sistem drin, pou ki delo li kapav ale. Reportaz. Suite à passage dévastateur du cyclone Belal, l'accélération de bann travaux de nettoyage dans la capitale ek au niveau de bann drin li an kour. Konsey Minisipal de Port-Louis finn met bann bouche doub. Pou le moman, sitiasion li kritik, nou pe gete kot bann drin ena pou fer, pou netwaye, nou pe netway tou bann drin. Donk, Caroline, nou koumans travay drin laba. Sophia Lane, li trouv laba, dan mem sit. Mintnan, ena Kanal Dayot. Vedir, bann inn koumans travay lor bann drin, e firamezir kan nou fini sa trwa la, nou pou proceed, nou pou gete ankor kot bann drin ki finn afekte, nou pou proceed, nou pou kontign travay. Mo pou met enn lot lekip pou travay, pou tir bann labou, kot bann terin inpratikab, sa lekip la pou travay midi ziska 10 er diswar. Malgre prezans bann drin, monte sibit delo finn debord boukou kartie de la kapital. Du point de vue enn inzenier, li inportan pou analiz rezon de sa monte rapid delo la. Normalman, tou delo ki sorti dan sa bann rezion de Port-Louis, ikonpri dan Montagne du Pouce e Montagne Tiyo, li et evakie atraver de exitoir dan le sant de Port-Louis, setadir Ruisseau du Pouce e osi Kanal La Poudrière. E sa de mo pe dir kanal ki trouve la, li trouv dan bann nivo pli ba dan larezion de Port-Louis. Otomatikman, tou delo li konverz ver sa bann rezion la. Letan nou pran sa bann lefe konbine de fort intansite de pli dan enn tre kourt dire de tan, e de lot kote nou finn gagn bann laoul ki finn blok enn tipe evakiasion delo ki ti bizin fer normalman, se sa ki finn ramenn nou, ki nou finn gagn enn monte sibit delo e li finn koz inondasion. Sa bann kanal la, zot pa selman bann eleman fonksionel, me zot osi temwin silansie di sanzman klimatik. De plis, bann sitadin ena enn rol inportan pou zwe dan proteksion zot lavil. Apart bann salte ek debri lor larout, rezo elektrik finn osi inpakte par Belal. Ti ena 45 000 fwaye kot pa ti ena kouran dan klas 4, alor ki zordi gramatin zis 3000 pa ti ena. Lekip CEB finn mobilize pou retablir rezo elektrik. Pasaz siklonn tropikal Belal finn okazionn bann dega inportan lor rezo elektrik. Lekip CEB finn realiz bann premie intervansion lor terin, kouma bann restriksion finn leve yer. Nonb abone ki pa ti ena kouran ti alor 45 000. Klas 4, nou ti ena apepre 45 000 abone ki pa ti ena kouran. Within 12 er tan, nou finn ramenn sa a 4500, savedir ver lafin de lazourne de yer, 90% de bann fot ki ti ena, nou finn atenn tou, nou apepre 10% ki azordi nou pe tackle. 10 er gramatin zordi, apepre 3000 abone pa ti ena elektrisite. CEB demann enn pli gran konpreansion de lapar piblik. Bann teknisien CEB pa finn ena enn tas fasil, avek bann labriz violan, sa finn fer bann pie verse e sa finn andomaz bann laliny elektrik. Erezman, zot kapav kont lor soutien SMF. CEB finn mobiliz bann mwayin inportan ek travay daraspie pou rekonekte bann rezo elektrik pou bann abone afekte. Zot pe fer tou neseser dan bref dele. Apre siklonn Belal, fournitir delo pa regilie dan plizier rezion, parmi lenor, les ek lwes. CWA pe retablir lasitiasion dan pli bref dele. General Manager CWA, Prakash Mantora, dir ki li finn gagn bann problem teknik avek bann lapomp ek ki distribision delo depi bann boreholes ki pa operasionel. Li osi dir ki ena bann lekip ki pe travay lor bann rezion ki pli afekte depi ki finn tir alert siklonn yer. Anou ekout li. Yer ki klas 4 ki finn anleve e nou bann lekip intern de la CWA, donk zot a pie dev dan tou le kat kwin di pei e zot fer le maximum pou nou kapav retabli donk seki nou kapav. Mo bizin dir, se pa selman problem de zenerater, anfin, je veux dire, enerzi ki finn afekte, me osi nou finn ena boukou bann broken mains, bann delo ki'nn desann, ki telman for, finn andomaz enn sertin nonb de bann tiyo. Dan larezion de Lwes, ki tradisionelman enn rezion inpe problematik, nou ena de ou trwa rezion ki finn afekte, notaman rezion du Village Le Morne. Village Le Morne, me sa nou pe asir delo par bann mwayin de nou kamion sitern, e la prinsipalman parski kot nou pran delo la, seki nou apel nou intake, li dan larivier Baie du Cap, e la, nou ti gagn boukou, boukou labou laba, me tousala, kouma mo dir, nou pe travay lor la. Dan bann kondision koumsa, li inportan, li extrememan inportan, gagn sa labitid la pou nou prezerv enn minimum de stok de 3 zour delo, apartir, biensir, kan siklonn finn ale. Bann lapli ki finn gagne finn benefik pou bann rezervwar. Dapre Water Resources Unit, to ranplisaz bann rezervwar dan pei li 88% an mwayenn, 100% dan Piton du Milieu ek La Nicolière ek 99,4% dan Midlands Dam. Direkter Water Resources Unit, Lomesh Jagoo, dir ki ena enn ameliorasion anviron 57% konpare ar zanvie 2023. Anou ekout li. Mare aux Vacoas, li a 87,1%. La Nicolière, li 100%. Piton du Milieu, li 100%. La Ferme, li 68,1%. Mare Longue, ena enn estimasion de apepre 83%. Midlands, li apepre a 99,4%. Bagatelle, li a 91,3%. Sa, li pou donn nou enn stokaz total de apepre 88%. Si nou pou konpar sa bann sif la, lane dernier, nou ti trouve ki le stokaz total, mem zour, li ti a 31,1%. nou finn ena enn ameliorasion signifikativ. Si nou pran lapliviometri diran le de dernie zour la, preske 200 milimet lapli nou finn resevwar dan larezion de Mare aux Vacoas. Nicolière, li apepre a 140 milimet. Lamem soz pou Belle-Rive. E Piton du Milieu, li apepre a 150 milimet. Sa bann pliviometri la, se samem ki finn azout ase signifikativman dan nou bann rezervwar. Nou finn trouve ki selman sa de zour pliviometri la, li finn kontribie apepre 10 milion met kib dan tou nou bann rezervwar prinsipal. Sa, li pou ena enn lefe extrememan inportan lor nou bann nap freatik e dan nou bann larivier. E tou nou bann nap freatik, zot nivo odesi de lamwayenn pou lasezon. Swit a enn korespondans sirkile dan lapres azordi merkredi 17 zanvie, ki ena signatir Dokter Ram Dermia, adrese a sekreter kabine ek sef fonksion piblik, Minister Kolektivite Lokal, Zestion Katastrof ek bann Risk, finn donn bann presizion swivan. Minister Zestion Katastrof ek bann Risk pe mintenir ki Dokter Ram Dermia finn fourni bann informasion inexak lor trazektwar ek bann risk ki asosie a siklonn tropikal Belal. Li ti afirme ki risk ki sa sistem siklonik la sanz trazektwar pou rapros plis ek Moris ti kaziman inposib. Pou inisie bann aksion, Minister Zestion Katastrof ek bann Risk finn pran desizion zordi 17 zanvie pou sispann Dokter Ram Dermia de tou so bann fonksion avek efe imedia. Minister dir ki ena tou bann prev lor seki li pe dir dan sa kominike la. Plis detay dan zournal 19h30. Sink zour avan inogirasion Ram Mandir dan Ayodhya, bann preparatif pe avanse. Enn bann tanp dan sa plas la pou dedie a dees Durga. E zisteman, dan reportaz ki swiv, ou pou konn plis lor Durga Ma, so plas dan Bondie Ram so parkour. Dan Ramayan, bann devo priye osi dees Durga ki reprezant lenerzi divinn. Avan koumans lager kont malefik Ravan, Shri Ram ti rann omaz a dees la atraver bann lapriyer. Selon lindouism, priye Bondie Durga avek devosion ek sinserite, li amenn sikse, lasante, prosperite ek sirtou viktwar. Bondie Ram finn partisip dan Chandi Puja pou invok bann benediksion dees Durga. Shri Ram ti bizin fer bann lapriyer pandan nef zour pou dees Durga ek sak zour li ti bizin fer bann ofrann 108 fler lotis. Kan finn ariv neviem zour, li finn trouve ki mank enn lotis ek li ti bien devoue. Bondie Ram, ki nou apel osi Kamal Nayan, li ti pre pou sakrifie so prop lizie pou konplet sa ritiel la. Ek a sa moman krisial la, dees Durga finn aparet devan li dan so pli zoli form pou anpes li fer sa sakrifis la. E apre sa, li finn dir Ram ki sekre pou ki li kapav vink Ravan zour Vijayadashami, swa 10em zour so bann lapriyer. Sa levennman istorik la, li enn de bann rezon ki fer pandan Ram Navami bann devo selebre osi Bondie Durga. Sa fet la, li sinboliz koneksion profon ant Shri Ram ek dees Durga. Li rapel ki devosion ek lafwa anver dees Durga finn zwe enn rol krisial dan viktwar lor bann fors dimal. Sa selebrasion la, Ram Navami ek Durga Puja, li ilistre kouma ena enn koneksion ant bann divinite dan lindouism. Durga, li konsidere kouma lafors divinn ki esansiel pou konbat lemal ek li ena enn plas inportan dan parkour Shri Ram. Madam, misie, mo retrouv ou apre enn paz pib. Voici le moment idéal pour faire fructifier votre argent. Le SBM Term Deposit vous propose de multiplier vos économies avec un taux d'intérêt variable allant jusqu'à 5% par année. Placez votre dépôt d'un montant minimum de 500 000 roupies et faites-le fructifier en toute sécurité sur 3 ou 5 ans. SBM Term Deposit, le plan qui travaille dans votre intérêt. La SBM opère sous licence de la BOM. Dan kaye internasional, pli gran iceberg dan lemond pe fonn avek lasaler ek lerozion, ek se probableman so bann dernie mwa existans. Sa iceberg la ki apel A23A finn form bann lagrot ek bann ars dan Lantartik. Li pe elwagn li lantman ek pou fini par disparet akoz lefe sanzman klimatik. Nouvel letan aster la, enn divan modere pe sirkil lor nou rezion, selman tanpet tropikal Belal pe elwagn plis ver lesides. Pou ena botan pandan lanwit ek demin. Tanperatir minimal pou ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Demin tanto, letan pou ansoleye, tanperatir maksimal pou ant 27 ek 29 degre lor plato santral ek ant 31 ek 34 degre lor lakot. Soley pou leve 5 er 44 demin. Se lafin nou zournal. Mersi pou fidelite. Lor nou bann senn, port ou bien e bonn sware.